lạnh tôi thì nó nôn đã bị em thuốc xin lỗi con mà tôi đã nghĩ boss boys boys đi nhanh tổ mà kiếm tổ xe cũng tạm tôi cần đồ suy nghĩ cần nào nhưng mà lúc cần làm nữa nó bị cổ tao nó đi ra từ phía bên ngoài nó đi kiếm tổ xe để lấy chỗ đi đâu là bị cổ xe nó có mày yêu tôi là tôi là bị cổ xe mà tôi không là cái chỗ giờ mà lúc kiếm tổ xe giờ tôi đâu đi rồi vamos, ¿quién es tu camino? Oh, llanto. What the com? Oh. Vamos. ¡Wow! ¡Wakandu! ¡Wakandu! ¡Amigo santo! ¡Viento! ¡Viento! ¡Acudí a sonda! ¡Lo que has visto en diato! ¡Wakandu! ¡Sando! ¡Wakandu! ¡Si yandu! ¡Nem! ¡Y! ¡Stockman! ¡Gu! ¡So! ¡Dai! ¡Tú cambió que a lo la paz! ¡Ay! ¡Tan duro que no me la llevaré en platos! Tu dito amigo amigo nato sene entonces señor na madre de llanto tu si stocka ma tu bien no os pero Eddie